Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Uma Chandrami Sungo ulalit banya kendu eki officer ke Meghalaya Human Rights Commission MHRC hasilong man pensmo ki jing ki bagi pat ba nong kendong khapun ki mat man kasni. Hagani ka jinglet uma Sungo ulo ong babun kisnong ki badan khapun kam tam ki bahap hapo East Jante Hills kidang mat ya ka jing ka bakraw ha kalyang ka surok ka kot ka kya ka umdi ka puli puthi batru ha kalyang ka jingeda persha ya ki jing baman bapher ulapan pawru badan bun kinong snong ki bla shakta na ka jing ya ka japut bat ka jila Assam ka bapin mi ya ka jing sngow kim ha ki pat ba ula kerpat ya ka MHRC bakan simkhya bat pha jing tokit halor kini ki jing bat banira ban pin sngow Sya ka sarkar khnang ban pinbet no ya ki jingduna ki ba pinjanjar ki nong snong khapun ka commission kala kular ban simkhya bat ban net pet bnya halor gini ki jing ula wanra khnang bagi pat ba nong kendong khaput kinyo ka hok bat ka jing mentoy kumbadei ban long Arajar Rosan tengi negaliang ka neutrep border dispute redressal forum HBDRF haka kum kejing perkenma haka khalai terik Agos Arajar Rosan niladep banlej ai ya kani representation jumi saka government of Meghalaya saka sarkar Meghalaya kata nadu chief minister Bedon Burom badang ta deputy chief minister Bedon Burom masnya balang dahar Pak Preston Tingsong nanta chief secretary jung jela Meghalaya nanta secretary department of Political Affairs, Government of Meghalaya, nanta Chief Electoral Officer, Government of Meghalaya, Deputy Commissioner West Hills District Jowai, nanta Secretary Law Department, Government of Meghalaya, nanta Secretary District Council Affairs, Government of Meghalaya, nanta Chief Electoral Officer, Government of Meghalaya. Te kaniga presentation jungi kabang ila summit hakani khalai tarik kadai bej halor ka phang ban inclusion but recognition yiki chnong bapher ki badon hokko ka ilakala bang nang plot batti pentakum ko blok 1 bat menta ka snipat karpasan tarik na Agos Arajar Rosan nilalek ban summit yakani ka representation jungi lengba u border magistrate sar GH pasa halor ka subject urgent appeal for immediate reclamation of Block 1, Labang Nang Pulut, and adjoining areas and Block 2 into Meghalaya. Constitutional, historical, cultural ground for rectifying of prolonged interstate injustice. Kanega dega subject jong kanega representation ka bang ya submit mendagasni. Di nakaliang jong border magistrate ila receive ia gani ka representation jongi but nakaliang jong iru ila kular ban iPad sakane sakawai pat ka jingtho ka jongi but bendrap lang bat gani ka representation jongi na kabenta ban summit sya kini ki address harum kabenengkong chau chief minister Bedon Burom jong jela Meghalaya jongi Konrad Kisangma bat nang ta show deputy chief minister Bedon Burom jongi ba Preston Tingsong bat nang ta ba Sia Balang Dhar bat nang ta show chief secretary Bedon Burom Sar DP Walang bat nang ta show deputy commissioner jong West Jaintia Abhinav Kumar Singh te kumba ladap ong duduk meni baka phanghi jong kanega representation jongi kadai bej na kabentaban immediate reclamation ya ka bandawa biang ya ka block 1 ber block 2 na ka benta pan penthai biang ya ka sepok ke jela Meghalaya kumba julong nadu undai thai kulong kuma te ne liang jungi kum ko forum na ka por nila dep ai ke jingtho pada ke ko poru nila penken mau na ka por do government na ka benta ban ya keren pan penbek no ya uni urusan mo pala sa ting de peu snem te na kaliang jungi kum ko forum ni dawaru ika sarkar jela ka jungi bagandai ban simkhia bha ha ke jungi dei bar kani gamat namar balengi ong kumta namar ba kubangi ina ke por ban kaliang jungi government kadon kata kajing pendem tedong
hakmat jong sarkar Assam kubang ining yo I menin ka to ka khubor mo nagaliang ka sarkar nagalan ka sarkar ka chuom ka state ka badang khamri ban gi jela jungi kumno ki pen e ka sarkar Assam hadu ki ong ba lada ka thamaru kim salia ti nagaliang ka government jungi pat kumalong menta wat ki cekak ki badang hak po jela megalia jungi kum spo mukro spo ala pangabru kadang kenrandin ti sekan oleh gemut ia ka hagajing debar ka blok 1 blok 2 lada ka sarkar jungi gemut kadang ka kating lene kenrandin na ka bentaban ya keren gi shisha ti hagajing debar kani nagaliang jungi hukum ka forum ni kentu ya ka sarkar but nagaliang jungi ni ladap ai ladap late kata step by step kabring kong hi ladap ai kata kijing thok kijing tar ladap persmeu je sarkar leng bagi kijing thok ba pher haga jing dei bat kani kamat ke jura jong ka blok 1 blok 2 ti menta gedang up ya ka government ya ka respon ya kijing sip khia jong ka government ka jing dei bat kani ti lada ka sarkar hi kam sip khia ya ka ni kijing dawa ka jungi mangi ki pai kasi penar ke besong basa apa blok 1 but ki besong basa sikini ki border area kum ka Mokoiram Khanduli Lapangap Mukro siar khat kasla kum ta terter nyimpan se ban simno da ka we pat glempi naga betta ban yadai ya lau jong purusan baleng ong ta namar bangi tim sai kedar ba kan ne ka de ke caka ke jungi ki karbi ru ki mlahi ban ye gene ke de helor ke ne genong rimba ngine wajur naga government bagade bari krentik e bat sarkar Assam bat kumar chu pentip bahaka artheu khandai tarik mentau benai nilai yo ru ka appointment ban ye kendu badi MP Badon Purom jungi bisar Dr. RJ Singkon ti nagaliang jungi ni lapan kre yaki representation jing thau jing tar ki ba khamsha ki ba khambiang na ka banta ban summit pat ban ai ya ini MP Badon Purom jungi kenang ba me iru in yo le ikon kam na ka banta me sai ting e haga jingi de ba kan kam ke jungi haga jingi de blok 2 sangte sepok parlimen ti nagaliang jungi ku forum ni don bertentu kendiat mo ki pat no snong di Badon sepok blok 1 labang nang kelup ba bat blok 2 nyimdei bandu muslim nyimdei bandu jingkermen bat nyimdei ru ban ngop hagene kebuj boman jugi karbi ngamar ba jugi keren ni menta kali sai bat agaliang government of Meghalaya sarkar Meghalaya ru kala don hi kata ke jingia keren ke jongka na ka peta ban recognize lani ban itu no ye kisnong ki thau baro ke blok 1 na ka peta ke jiron kam ba pher ban yo ikot kisla Badon kam pumki bar certificate ki epic adhar ko terter barang cukup por gumut ban pendiok kita ke development tire kaliang jungi ko forum ni kentu ki pai nang sung jungi bagi de balong bi Asia ban ngimbe ro ban ngop hagabu jungi karbi namar ba kum peradok persnang be bersnyau thu ba hagi por bledap kat no gini ki karbi lele benyi la tor chodingi nadu kesna barajar khat riu khat nyau gila mat sibung kita gijing gila syak pendiap gila syak le bejot pun ta terter Hendrai haba kim lak ban be yengi menta gini ki karbi la persangpat bar kro bar kejo dengi dek baterwa kita ki skim berit beria kum ta terter bar manra kata suk cum san Hendrai haba kum kene ke por dan don kata gijing pen be yo purusam nyimbe ban ngop kila persangkat lak kat iya ke paban be no yengi Hendrai haba kim lak menta gila persang bar kro yengi ken Hendrai nyimde ban ngop nyimde ban yang triang la ke jo kanong rem nyimde ban pediang ru kinu kita ki kran kita ki skim kita ki development napo jong karbi ang long Assam bat ku bangilan rai ka tuji meeting jongi karali jongi hakalai tarik kubnai mi mentau snem ngila rai ban pendon kam no ada kata non cooperation de gemut ba ni de berperekam ya kan rai jongi bangim de ban sibenta kino kita ki kran kita ki scheme development dan kita ki AKA kita ki jingi trilang bar sarkar Assam te kumar si petip mo bahaus snem araja ada peun riu kan sadon kata MLA election haga jingi de ke jela Assam te ke jingi de bat kaniru ngingen saya keren ngin sim ya karai kumnong de ban le halor kane te tangki ne hi jing pentip na kalian juga from man ngi kermen ba sarkar Meghalaya jung ngiru kan sim khia halor kane ke kam na kam ta peniyo ke ka hok ipai de snong jungi besong basa po blok 1 bat kum juk ipai ke siprar jungi ki besong basa po blok 1 ru kin sngeu thu ya kane ke jinon kam na kam ta ban yeng ya dai la jong purusam ya ka hok kriti grustur jungi kum ipai ke siprar. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views.
From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We